Imbas konflik gohlom normal. Lalu dimunculkan dengan persoalan baru, seolah-olah senjata akan mendarat di bumi Aceh. Jadi, uroe nyoe senjata neupuwoe bèk AK-47 ata Rusia. Bèk M16 ata Amerika. Bèk AW50 ata Jerman. Bèk neupuwoe Uzi dari Israel. Tapi neupuwoe uroe nyoe Assalamualaikum, syedara lôn mandum, ureuëng Aceh nyang na i dalam dan nyang na i luwa nanggroe. Nyoe uroe nyoe lôn nak peugah bacut GAM luwa nanggroe. Peue jadeh neupuwoe seunjata u Aceh? Nyoe meurupakan saboh peutanyaan. Pakon lôn peugah meunan? Sabab lôn ikuti padum-padum boh video, jih seolah-olah ka siap-siap i luwa nanggroe untuk neupuwoe seunjata keunoe u Aceh. Jadi, seakan-akan Aceh bakal prang keumbali dalam watée nyang sangat singkat. Bakal teujadi prang di depan mata. Seubeunajih, uroe nyoe nyang diharapkan lé rakyat Aceh kon prang. Nyang diharapkan lé rakyat Aceh uroe nyoe makanan. Nyang geuharapkan lé rakyat Aceh uroe nyoe watée geupajoh bu, bu mangat, beuna eungkôt, beuna kuah. Nyang geuharapkan lé rakyat Aceh uroe nyoe, aneuk miet beucarông, aneuk miet beujak sikula, aneuk miet watée beungoh beuna péng ngon jajan ngon mubloe. Trauma konflik 18 thon nyang ka likot, leubeh mungken. Damé 18 thon. Tapi trauma konflik seulama 30 thon berkepanjangan sejak thon 76. Nyoe hana lom terobati. Imbas konflik gohlom normal. Lalu dimunculkan dengan persoalan baru, seolah-olah senjata akan mendarat di bumi Aceh. Nyoe seubeunajih akan melahirkan ketakutan baru, sabab bekas sisa konflik bak masyarakat pada umumnya dan imbas yang terjadi dari konflik nyoe gohlom pernah selesai. Jadi masih berbekas, masih gohlom terobati. Jadi uroe nyoe seunjata neupuwoe bèk AK-47 ata Rusia. Bèk M16 ata Amerika. Bèk AW50 ata Jerman. Bèk neupuwoe Uzi dari Israel. Tapi neupuwoe uroe nyoe seunjata ekonomi. Kiban cara tabangon ekonomi Aceh. Pakiban cara Aceh nyoe beujeuet tasulap menjadi daerah yang makmur. Bèk makmur hanya pada zaman Iskandar Muda. Uroe nyoe pakiban cara Aceh. Jadi neupuwoe keunoe adalah terobosan beujeuet tapinah Aceh bèk lé daerah termiskin di Sumatera. Beuék taböh ranking limong tingkat nasional Aceh miskin. Nyan ide neupuwoe, nyan seunjata neupuwoe. Oh nyan pakiban cara aneuk-aneuk Aceh nyoe nyang punya keumampuan, nyang cerdas, beuék dan beusikula luwa nanggroe, beucarông, óh iwoe beujeuet peumimpin bak masa nyang akan datang. Jadi seunjata nyoe lôn pribadi lôn harab meunoe, seunjata nyang neupuwoe adalah seunjata ekonomi. Seunjata neupuwoe, seunjata peundidikan. Tatkala ureuëng, aneuk-aneuk geutanyoe pada masa nyang akan datang nyoe ka na peungatahuan nyang luas deungon sigala macam disiplin ilmu peungatahuan, nyan Aceh makmu keudroe. Uban ka makmu Aceh, ureuëng ka bahagia, nyan beurangkapeue ide jeuet tapeugah. Han tuwoe ureuëng ngon peujuangan. Asai bèk roh nyang peungkhianat sagai. Nyoe roh nyang peungkhianat ka peuleueh. Nyoe roh nyang peungkhianat uroe nyoe, nyoe. Tapi teungoh ban ka na péng, ban ka na moto mewah, ban ka na inong dua lhèe boh, nyan ka khianat bak peujuangan. Ha, dan nyan han gadôh lagi. Dalam peujuangan teutap na ata nyan. Jadi, meunoe. Na cit ide-ide ngon-ngon nyang na i luwa, Aceh nyoe teutap neupeujuangkan bupatéka seucara politik, itu teuseurah. Nyan teuseurah bak droeneuh, memang meunyoe na keumampuan, nyan hak maséng-maséng. Ya, cuma nyang neukalon uroe nyoe, peue nyang teujadi di Aceh. Nyoe geutanyoe seujarah masa lalu. Thon 1800 sekian, pernah teujadi prang Cina dengan Inggréh. Ngon peue talo? Talo ngon sabé. Ngon peue talo? Talo ngon korupsi. Maka neukalon teuk uroe nyoe di Aceh. Pakiban sabé nyang merajalela di Aceh. Hana gampông aneuk muda nyang hana piôh sabé. Meunan cit, ureuëng-ureuëng kaya mendadak. Geutanyoe hana teupeue, lôn hana teupeue. Ureuëng kaya mendadak nyan peue toke sabé, peue kon toke sabé, wallahu a'lam. Nyan hana teupeue lôn. Karena memang hana trok keunan lôn dalami persoalan jih. Tapi tatkala meunteue rakyat ka abéh keunong sabé, aneuk-aneuk muda ka keunong sabé, óh tajok seunjata ikhém, óh tajok seunjata hai tueng, jih sabé peureulée. Nyoe seunjata nyang peureulée uroe nyoe neukirém keunoe u Aceh, pakiban cara sabé nyan bék na lé di Aceh. Kemudian nyang keudua, seunjata nyang digunakan prang Cina ngon Inggréh adalah para pejabat negara dibudayakan korupsi. Meunyoe na jabatan, hana korupsi, malée. Na jabatan, hana mobil mewah, malée. Na jabatan, hana ramé inong, malée. Na jabatan, hana raya rumoh, malée. Sehingga soe-soe nyang na jabatan meuseunoh-seunoh korupsi. Nyoe seunjata dikirém untuk membongkar korupsi. Nyoe kheueh seunjata peureulée ureuëng-ureuëng nyang punya integritas, ureuëng-ureuëng nyang punya jabatan untuk memberantas korupsi, nyang orang-orang nyang punya integritas. Bék ureuëng nyang berantas korupsi juga awak korupsi. Jadi, istilah jih meunan, korupsi berjamaah. Biasa ureuëng seumayang berjamaah. Nyoe korupsi ka berjamaah. Jadi, meunyoe ka korupsi berjamaah, nyoe persoalan han selesai lé. Dan nyoe peunyakét di Indonesia uroe nyoe. Dan juga peunyakét di Aceh. Jadi, Aceh uroe nyoe neukalon rusak, sabé ada di mana-mana. Aceh uroe nyoe rusak, akidah nyang peureulée tapeurbaiki. Para koruptor hentikan pekerjaannya. Nyoe pula menjelang 2024. Nyoe ka mulai, ka mulai jak mé-mé baliho. Asai na pesta, na khanduri, ka jak mé baliho. Peugah droe ka calon. Nyoe ka teuingat, ka teuingat keu rakyat. Watée ka duek ka na jabatan, ka tuwoe keu rakyat. Nyoe peunyakét geutanyoe. Jadi, bék ilée neupuwoe seunjata, nyoe kheueh seunjata nyang peureulée seubeunarnya untuk tapeuubat masyarakat. Jadi, meunyoe neubayang neupuwoe seunjata di luwa nanggroe, nyoe muncul keutakutan luar biasa. Sabab trauma masa lalu belum pernah sirna. Semoga ada manfaat. Tapi aku mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.